Aro, ng'aki bochere? Mbuya bwakire baba. Eh, bwakire. Eh, mbuya mono sana. Eh, ng'aki oraba nekemambia? Iga iga nachire, nganyete omonto obwate ebesa yane korwa iga, andetere aiga nere nganyete naende bono oroche, abanto nkare kogenda egasi maambia. Eh, kwa- Na- naboka ng'aki tiga nsike aria mwane iga minyoke ngong'egwe ebesa eywo ng'ende gochia. Okay. Eh. Na inche nacha nainche chibesa chikombe ngosangereria, nkorora naye kwamanya ng'a ekemaambia nario buya mokomerana na abanto mwakorana. Eh, Inche- chikeombe chiria narwete riria. Ee, chikeombe bande mbarabwo, Banto lakini bande bakonya mbarabwo korwa bakabana. oyomo oyomo ee. Eh, gaki kore inche sabango chibesa echio bwango, sababu ninkabwate omotienyi oria onde chibesa chia eschool fees ya omwana ntagete nyore na inche nchigoakana, sabango chibesa echio bwango. Ee, nkobasaba ande, lakini nonye bakonya korwa ng'ora ng'ora, nkobasaba ande. Yaya tori tori na haraka, saba chibesa buya. Ee, buna bono gose momogambi na mama mwa pastor narenge, ee nakwana na moga pastor, nachia gochia ase chikombe, lakini buna asambekerwe na ekebanda kiaye nkoaba omoremo ogocha orarenge ogasamba ebinto biaye bionsi bono nababwate changamoto, gaki mwanya komosabera. Bono naki naki togosabera pastor, naki togosabera pastor na pastor buna bono iga na inche nimbwate obokong'u ntagete gochiera pastor ansabere, naende naki nkoenda naende inche gosabera pastor, pastor asomete buna naki agosabera abanto, ng'aki nkogenda naki ngochaka gosabera pastor, mbokong'u ki obwaa twarire. Yaya nababwate changamoto buna omwana oyo achaka morito. Yaya. Omwana oria orwete esukuru Ee, togateba ng'a mora. nere ebesa eye yabora egoakanwa aria, naende na amang'ana ayio arenge. Omanyete naenda koyia chibesa chia ekeombe nabwenerete gotebia amang'ana aya nagotebirie iga. Bono tiga tokore iga, inche nkomorembe nkore baadaye tokwane. Bono omanyete egento giansinyire nkeri naki, nabwate ebesa yane, naende ngoteba ore ng'aki omwana o Seribu nabwate obokong'u. Igo bono naki nkonyora amang'ana aya onsi naende gotebia oyo nsabere pastor. Naki bono ngokora nyore ebinto ebi naende nachire ande na nkorwa gotari ebesa eye. Omanyete abasomba ba Nyasaye bagoetera chichallenge chinyinge, naende chichallenge echi nachi chikobaa chinka. Bono buna Chichallenge? intwe nintwe tobwenerete twatenena nabarabwo tobasaba. Chichallenge buna echi iga, ekero oroche agochi korusia mpaka ebesa ebwate bono eye esadaka ochakire korusia, bono barusirie ebesa eye, naki oroche bono chichallenge echi chigochi komentekana chike ching'ana eh, naki chigochi goika ching'ana naende oroche ngontebia ore mosabere na ebesa nkorusia bwa ekanisa, bono ng'ai ng'ai togosaba gochia eh. Bono egento togokora gochia ere, tiga togosaba nonye na eridini eria amang'ana aya nare ngonya gosaba ya echama, gosaba ebinto. Lakini, ase ekanisa gocha kogenda torari, Eh, eh. omanyete bono nabo egocha konyarekana amang'ana aya, amang'ana abo nache konyarekana abanto tobo toimoke igoro tobo tote toborie nkoro ng'aki chibesa echi chia ekanisa toramanye ng'aki chikogenda. Chibesa chia ekanisa chirochio nchirakunwa, besa chia kanisa nchirakunwa iga pastor nimomanyete nonye pastor nimomanyete. Ekero okorora bagoetera chichallenge echi, onango barusirie ebesa, oroche onye agocha osaba riteni, takorusia ebesa eywo rinde esadaka akaba. Ebesa orusirie, ebesa orusirie naende igo naro agotebirie, naro agotebirie bono mapema ng'a ebesa nerusirie ekanisa egakora ki? Egatumeka mwa mwa pastor, eh bono. Ayio aro tinanyabwate. Igo bono onye toramanye, inche bono naratigire naratigeire igaa, lakini nintagete komanya amang'ana aro pastor. Tokomerana nde kanisa mambia? Tiga toumerane ekanisa mambia. Sawa sawa.